سلامت. Сережа? Е. Yeah. Халайс? Жақсы. Мынау қолында гүл кімге арналған, а? Айтпаймын. Айтпасаң айтпай қой, айналайын, бірақ енді мынау екеуміздің ұстаған гүлдеріміз бір адамға арналмаса болар еді. Ай, бол, Саша. Онда тұрған не бар? Ха! Міне қызық. Мен о кісіні жақсы көремін. Мен де жақсы көремін. Олай болса айналайын, мен о кісіні сенен бұрын жақсы көремін. Жақсы көремін де, көргенмін де. Иә. Нет, вы посмотрите, что весна с людьми делает, а? Да ее все любят. Согласен. 30 лет назад она покорила весь Казахстан, затем весь Советский Союз, а потом и полмира своим безграничным талантом, своим неподражаемым голосом. А сегодня мы пришли поздравить ее с творческим юбилеем. Я расында барлық жігіттердің жүрегінен ерекше орын алған. Қошеметпен бас егізген сүйікті қыздарыңыз бүгін бізді шақырады. Көктем шақырады, құрметті ағайын. Көктемде құлпырған роза шақырады. Қарсы алыңыздар!